warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard wa ja'ala zulumati wan nur, tsummal ladzina kafaru birabbihim ya'dilun. Kaf ha ya ain sad, ha mim ain sin kaf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Hayyu ya Qayyumu ya Zal Jalali wal Ikram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ilaha wahida wa rabban syahida. La ma'buda siwahu wa nahnu lahu muslimun. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin allazi mala'ta ainaihi min jamalika, wa qalbahu min jalalika, wa lisanahu min lazizi khitabika. Subhanal abadil abad, Subhanal wahidil ahad, Subhanal fardis samad, Subhana man rafa'as sama'a li ghairi amad, Subhana man basatal arda ala ma'in fajamad, Subhana man khalaqal khalqa wa ahsahum adad, Subhana man qasamal arzaqa wa lam yunsa ahad, Subhanallazi lam yattakhiz sahibatan wala walad. Subhanallazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hadirin wal hadirat, ibu bapak, teman saudara, seiman dan seagama. Dihormati para alim dan ulama, para guru-guru kita yang tahu halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Kemudian pemuka adat, pemuka sarak, para ketua persukuan, seluruh panitia pelaksana, bapak-bapak yang hadir pada malam ini, begitu juga kepada ibu-ibu sekalian. Saya tidak tahu jabatan dan kedudukannya satu persatu. Umumnya yang hadir pada malam yang berbahagia ini, ketek indak diimbau namo, gadang indak diimbau gala. Yang mangaku hadir, ambo hormati, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji dan syukur kepada Allah Rabbul Qadir Jalil. Berkat nikmat dan rahmat Allah yang dilimpahkan kepada kita semua, sehingga sampai saat ini, sampai detik ini, nikmat Allah selalu menyertai kita. Seluruh yang ada di dunia ini, Allah yang jadikan. Tapi tidak seluruh yang dijadikan oleh Allah, yang dititipkan oleh Allah iman dan Islam. Seluruh makhluk Allah yang ciptakan, tapi tidak seluruh makhluk yang diberi oleh Allah yang namanya hidayah. Jadi, hidayah ko murahnyo ndak dapek diminta, mahanyo ndak dapek dibali. Andaikan nikmat hidayah dapat dibeli, mungkin seluruh orang kaya masuk surga. Contohnya Karun, Fir'aun. Andaikan nikmat hidayah bisa diminta, mungkin terlebih dahulu masuk surga Abu Talib. Karena anaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi baa, ini semata-mata Allah yang berikan. Alhamdulillah, saat ini diberikan oleh Allah kepada kita. Berarti kita telah mendapatkan nikmat yang tiada taranya. Alhamdulillah. Kemudian salawat dan salam kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang nabi yang sangat cinta kepada umat, walaupun dicaci maki, diusir dari tanah air sendiri, namun tetap istiqamah membela agama Allah. Beliaulah Nabiuna Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kecintaan Nabi bukan main, ibu bapak, ka kito. Pernah suatu masa datang malaikat Izrail, dicobakan sakit mati umat ke Nabi. Setelah itu beliau disembuhkan kembali dan Nabi bertanya ke Izrail, "Izrail, iyo, bantuak ko sakiknyo nanti engkau mencabut nyawa umatku?" "Lebih daripada ini, ya Rasulullah." Iko lah basanang-sanangan, lah baambuih-ambuih. Ah, jawaban Nabi, "Wahai Izrail, jangankan lebih daripada ini, sakitnya seperti ini saja, mungkin umatku tidak ada masuk ke dalam surga. Saya mohon kepadamu, ya Izrail, kumpulkan sakit mati umatku di dunia, berikan kepadaku sekarang ini, biar aku yang tanggung, supaya mereka masuk ke dalam surga." Cubo bayangkan, Bu, sakik dimintak dek Nabi supayo awak masuak sarugo. Inilah bukti kecintaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, sampai di ma pulo kecintaan kito ka Nabi? Ibu-ibu yang hadir, lai cinta ka Nabi? Lai? Kalau sepeda benar sepeda, mana sitang dan mana rodanya? Kalau memang kita ini mengatakan cinta, mana bukti dan mana tandanya? Ma tandonyo tu? Ndak amuah cinta-cinta aja dah. Ma tandonyo, Bu? Perbanyak berselawat kepada Nabi, tinggalkan semuanya demi mendapat syafaat, memperingati hari lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sebuah bukti cinta kita kepada Nabi. Selawat ke Nabi itu sabananyo, Pak, Bu, untuak awak. Kalau dek Nabi itu, andaikan kita tidak mau berselawat, yang Nabi itu tetap Nabi. Tidak mau kita maulidur Rasul, Nabi itu tidak akan terundur masuk ke dalam surga. Yang baliau tarus nyo, Pak. Hanyo yang dipikirkan, di balik kehidupan ada kematian. Ujung dunia ini akan berakhir nanti dengan akhirat. Lah kiamat dunia, kama jalan nan ka ditampuah dek awak? Ah, awak nan tibo ko rancana iyo ka masuak sarugo sadonyo ko? Ndak ado baniaik ka masuak narako ko? Singgah di narako sabanta? Jadi taruih ka sarugonyo, walaupun tingga anak sumbayang. Jadi sarugo. Taruih ka sarugo. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Di dalam ulasan ini, alangkah bahagianya kita ibu bapak di saat sekarang kini. Ambo ke Malaysia jalan-jalan lah doh. Tapi yang bertemu dengan jamaah yang seperti ini, iko baru. Ibu bapak kan iko lo basuo jo ambo baru nah. Iyo. Ah, jadi jan caliak-caliak nan lain, ambo jo lah liek dulu. Sabab awak batamu kan iko baru. Kalau nan lain tu kan lah lacok basuo. Ah, kini caliak jo lah, Pak. Caliak jo ka muko dulu. Ah, iyo. Kita peringati Maulidur Rasul saat sekarang ini, kita sudah termasuk orang yang bahagia. Kenapa seperti itu? Karano Maulid Nabi tahun besok alun tantu basobok jo awak lai. Kan iyo? Balum tentu bertemu. Karena kata Imam Al-Ghazali, masa yang paling lama adalah masa yang telah berlalu, tidak akan terulang lagi selama-lamanya. Tapi masa yang paling dekat adalah kematian, sampai sekarang belum tahu kapan waktunya. Jadi, alun tantu ka basobok dek awak Maulid Nabi tahun besok. Sebab kematian itu sangat dakek. Iyo ndak? Iyo ka mati, ibu-ibu? Iyo ka mati? Patuiklah ambo caliak sajak tadi bantuak-bantuak urang ka mati. Kironyo iyo. Iyo ndak? Kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Kok sampai kito lah mati, arato nan banyak ka dibagi urang. Iyo, kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Kok sampai ibu-ibu dahulu mati, apak-apak diambiaknyo dek urang. Iyo, Pak. Tasasak apak mayuan. Manunggu mati je lah. Ha. Mati je lah, ya. Lah. Iko jilbab nan rancak ko lai babawo masuak kubua ka? Ndak. Sipatu tenggi tumik nan babali wakatu alek si anu patang, lai babawo masuak kubua? Reben baru nan babali waktu jalan-jalan patang, lai babawo masuak kubua? Seluruhnya tinggal di dunia. Apolagi awak lah mulai taraso-taraso. Dicaliak kulik lah banyak nan kandua, diresek uban lah banyak manabua, gigi lah banyak nan gugua, mato lah mulai kabua-kabua. Nan katuju makan bubua, dibawo duduak lah suko maunjua-unjua, lah mangok-angok pintu kubua. Lah ado dak tubuah maunjua-unjua? Alah ado? Tu lah ampia-ampia tu, Bib. Ah. Sekarang kita berpikir, 9 bulan di dalam kandungan ibu, tempatnya sangat sempit. Lahir kita ke bumi Allah, ndak ado kito maraso panek-panek doh, Bu. Ndak ado kito rangkik-rangkik doh, Pak. Iko kadang-kadang mangaji di masjid, panek baselo maunjua, sudah maunjua basikatuang, sudah basikatuang baselo lo baliak. Kalau lah acok iko taraso di tubuah, berpikir jolah kito lai, Pak. Kan iyo ndak, ah? Sebab kematian itu ndak tantu nan dek awak doh, Bu. Kadang-kadang elok jo malam kini nyo, Bu. Bisuak pagi lah tibo jo urang maimbauan. Ibuk nan basanda di suduik tu lah dulu, keceknyo. Jadi caliak lo keceknyo, kok iyo lo beko. Iko contoh. Kaitu, nan kecek awak, alun patuik ibuk ko maningga lai. Malam tadi, galak-galak jo samo kami baru. Baa mangko pagi lah maningga? Baa ndak patuik, Pak? Galaknyo malam kini, maningganyo bisuak pagi tu patuik. Patuik. Nyo nan indak patuik maningga malam kini, bisuak pagi nampak galak-galak di suduik. Ah, tu yo ndak patuik, Pak. Ah, tapi kalau kini galak, bisuak maningga, wa basyiris sabirin, alladzina iza asabathum musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Beri kabar gembira kepada orang yang pandai sabar. Siapa orang yang pandai sabar? Apabila mereka ditimpa musibah, mereka berkata, "Sesungguhnya kami milik Allah, kepada Allah kami kembali." Pulangkan kepada Allah. Urang punyo tibo manjapuik, urang mananam tibo mancabuik, rida kito mambarikan. Lah jam bara hari? Ambo ndak ka sudah doh, Pak, batanyo jam. Sabab jam Indonesia jo jam di siko agak babeda. Taruih. Kemudian indak ibu-ibu jo doh, kito yo lo, Pak. Ako ka apak-apak ko lai ko. Jan sampai ka ibu sajo. Kadang-kadang, Pak, kito alun tantu maningga lai. Balum maningga dunia, sakik kito baru, Pak. Lah mulai maranggang isi alam ko jo awak. Sakik baru. Contoh, bapak sakik. Sakik ndak bisa berjalan sendirian. Ke kamar mandi dibimbing. Berjalan babimbiang. A nan kecek istri atau urang rumah ka dakek awak, "Jo." "Iyo." "Kok di lua jo ajo lalok baa?" Ha. A nan kecek awak, "Baa mangko basuruah ajo lalok kalua? Kok datang sanak famili andai tolan keponakan, kok sagannyo mancaliak ajo ka dalam kamar, jadi di lua jo ajo lalok." Kan lai batua kecek urang rumah nak, Pak? Walaupun batua, Pak, tapi awak lah taopor kalua. Iyo batua, tapi lah tibo di lua. Lah maunjua tibo tubuah di lua samalam. Bisuak sore lah datang pulo urang rumah, Jo. Anak awak banyak, tamunyo banyak pulo. Ambo caliak ajo tagaduah istirahat. Kok di dapua jo ajo lalok baa? Jadi, kecek awak supayo dakek jo kamar mandi. Kalau lah taopor tubuah di dapua, Pak, kok ka digeser juo sakali lai ka dalam kandang ayam awak lalok lai, Pak. Ha, sabab rumah yang terakhir adalah dapur. Lah maunjua tubuah di dapua, berpikir kito, Pak. Kita yang bikin rumah, kita tidak bisa tidur di atas rumah. Maranggang urang banyak, maranggang rumah gagah, maranggang andai tolan. Sia nan indak maranggang jo awak, Pak? Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo ndak doh ranggang jo awak doh, Pak. Sadang sanang kito dengan Allah, sadang sakik kito dengan Allah. Ko nan ka dipakawan samaso iduik ko. Samo baibaraik lapiak pandan. Lai tahu ibu-ibu lapiak pandan? Lai ado di siko? Indak. Pi lapiak pandan lai tahu? Lapiak pandan mulai dibali, talatak di rumah gagah, tampek tuanku duduak mambaco doa. Kini lapiak lah mulai rusuah, talatak di suduik. Lah mulai tambuak, tibo di dapua paaleh bawang jo kunik. Lah mulai lusuah, tacampak lapiak pandan ka balakang rumah. Daulu samaso tubuah sadang rancak, katuju dek urang banyak di rumah gagah tampek tingga awak. Kini tubuah lah lusuah, dari suduik pindah ka tapi, dari tapi pindah ka dapua, dari dapua tacampak ka balakang rumah. Maranggang rumah gagah jo lapiak pandan, maranggang urang banyak, sia nan indak maranggang jo lapiak pandan, yaitunyo pandan. Baru lapiak, nan pandan jo lapiak juo. Lusuah lapiak, nan pandan jo lapiak juo. Lah tacampak ka balakang rumah, nan pandan jo lapiak juo. A nan kecek pandan, walau ancua luluah engkau manjadi abu, hai lapiak, nan pandan di alas kubua samo jo angkau. Ako kawan nan ka dicari. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ako nan ka dicari di awak. Duduak dengan ujuik Allah, bagarak dengan garak Allah dalam kalimah la ilaha. illallah. Ah, itu. Jadi malam kini kita memperingati Maulid Nabi, berarti kito orang bahagia. Telah memperingati malam yang sangat mulia. Ko di malam kini, di dalam kitab Awasi Sarwani ala Tuhfatil Muhtaj, Hasyiah Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haitami, Syarah Minhajut Talibin Al-Imam An-Nawawi, di dalam kitab itu diterangkan, "Inna afdalal lailati lailatul maulidis syarif, summa lailatul qadri, summa lailatul jum'ati, summa lailatul isra'i." Sesungguhnya malam yang sangat mulia, yaitunya malam kelahiran Nabi. Kemudian baru malam Lailatul Qadar. Kemudian baru malam Jumat. Kemudian baru malam Isra. Yang paling mulia, malam kelahiran Nabi. Padahal ibu bapak, teman saudara, Lailatul Qadar itu sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lihat di dalam Quran, "Lailatul Qadri khairum min alfi syahr." Malam Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan. Walaupun sudah dijamin oleh Allah, lebih mulia lagi malam Maulid Nabi. Hal ini diterangkan oleh Al-Imam Syekh Nurussalam dalam kitabnya Al-Mawahib Al-Laduniyah. Apa keterangannya? Ado tigo alasannyo lebih mulia malam Maulid Nabi ketimbang daripada malam Lailatul Qadar. Yang pertama, malam Lailatul Qadar turunnya malaikat. Sedangkan malam Maulid Nabi, lahirnya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad, Allah berfirman dalam hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqatul alam." Jikalau tidak karena engkau, kalau tidak karena engkau ya Muhammad, tidak aku jadikan alam ini. Ju malaikat pun tidak akan dijadikan oleh Allah tanpa Nabi Muhammad. Itu yang pertama. Yang kedua, malam Lailatul Qadar, anugerah Allah untuk Nabi Muhammad. Sedangkan malam Maulid Nabi, orang yang dianugerahi itu bana yang lahir ke dunia. Jadi kesimpulan, tanpa adanya Maulid Nabi, tidak akan terjadi malam Lailatul Qadar. Yang ketiga, malam Lailatul Qadar, rahmat Allah untuk umat Nabi Muhammad. Sedangkan malam Maulid Nabi, rahmat Allah bagi semesta alam. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utus engkau, ya Muhammad, kecuali rahmat sekalian alam. Padi masak jaguang maupiah, tagak tasundak bajalan dak tapapeh. Ayah batuah mamak dijalang urang pulo, taruang masak sarumpun pukek manganai badabanang. Kandak buliah pintak balaku, mukasuik sampai di ama pacah. Takah tu rahmat diturunkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, di kito yang basamo, ibu, bapak, teman, sudara, ini perlu ditanamkan ke dalam diri. Walaupun Nabi Muhammad nabi yang terakhir, baliau dikenal anak bungsu, kakak dari nan tuo, anak tongga baradiak banyak. Ha. Anak bungsu, kakak dari nan tuo, anak tongga baradiak banyak. Baanak tongga baradiak banyak, bukan barabah nan makan padi, antah barabah makan sikaduduak. Bukan di Makkah Muhammad badiri, antah ko jangan kito samo duduak. Baa marasuan duduak kito dengan Muhammad, elok-elok mambalah buluah, dalam buluah pandan baduri, elok-elok mamandang tubuah, dalam tubuah insan badiri. Kalau tahu kito nan badiri di dalam diri, mangko taraso dek kito sifat ma'ani. Kalau lah taraso kuaso sifat ma'ani, insya Allah tahu kito dek Tuhan. Kalau lah tahu kito dek Tuhan, simpang Rambai ka Sungai Rotan, kurang saketek dari sakilo. Kalau lai tahu kito dek Tuhan, alun digesek alah taraso. Ah, ko rancaknyo. Lah, anak bungsu, kakak dari nan tuo. Baa bungsu baliau? Baliau nabi yang terakhir. La nabiyya wa rasula ba'dah, tidak ada nabi dan rasul sesudahnya. Khatamun nubuwah, penutup segala nabi. Memang baliau yang bungsu. Tapi kakak dari nan tuo. Siapo nan paliang tuo? Nabi Adam. Baa kakaknyo? Lihat dalam kitab Syarafal Anam, Rasulullah pernah bersabda. Apa kata Rasul? "Kuntu nuran baina yadayillahi ta'ala, qabla an yakhluqa Adama bi alfai am." Ada aku ini nur di hadapan Allah sebelum Adam jadi 2000 tahun. Alun dibuek Adam, ambo lah sudah 2000 tahun dahulu aku dari Adam, tapi nur samato-mato, kecek Muhammad. Di ma latak nur itu? Di sudut arasnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu yang ditonton oleh malaikat Jibril. Itu, di kampuah tanah Adam jadi, apo nan kecek Nabi, "Lamma khalaqallahu ta'ala Adam, alqa zalikan nurra fi tinati." Tatkala Adam dijadikan Allah dari tanah, Allah jatuhkan nur itu ka dakek tanah ka jadi Adam, manumpanglah ambo di tanah ko tadi, namo alamnyo alam Jabarut. Jadi, nur yang banamo Muhammad talatak di tanah ka jadi Adam. Bakumpuan sagalo tanah, Buk, Pak. Ado tanah sirah, tu mangko ado bantuak kito nan kasirah-sirahan. Ado tanah kuniang, tu mangko ado bantuak kito nan kuniang. Ado tanahnyo nan itam, tu mangko ado nan bantuak lingkitan ge bantuak e, Pak. Ha. Ado nan tanah coklat, tu mangko ado bantuak kaitam-itaman. Ado lo tanahnyo nan sadang elok, ambo ko matakah ambo ko contoh e. Ha, itu berbagai macam tanah. Akhirnyo baa? Dibuek patuang Adam di dalam sarugo. Lah cukuik bantuak kito. Alah bamato, alah batalingo, alah baiduang, alah balidah, tapi patuang samato-mato. Lai bamato, tapi indak maliek. Lai batalingo, indak mandanga. Lai balidah, indak bakato. Ado baurek, indak bakudarat, patuang samato-mato. Akhirnyo baa? "Wa nafakhtu anni ruhi," aku tiupkan roh aku, tajali sipaik Allah di diri Adam, tibo di mato basarlah mancaliak Adam. Tibo di talingo samak samik punyo Allah, lah mandanga Adam. Tibo di lidah kalam, lah mangecek Adam. Kalau santano lidah nan ka mangecek, sajak tadi Adam lah punyo lidah, baa ndak pandai mangecek. Kalau iyo urek nan bakudarat, sajak tadi Adam lah baurek, baa mangkonyo ndak bisa duduak. Kalau andaikan mato nan maliek, sajak tadi Adam lah bamato, baa ko indak bisa maliek. Alah nyato sifat Allah, roh Allah, mangko di situ berfungsi. Jadi isi baa, hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandirinyo, lenyap sipaik aku, nyato sifat Allah, fanaun fillahi, baqaun billahi, lenyap di dalam Allah, kekal dengan Allah. Ah, barati Allah nan punyo sifat. Dima Muhammad sakatiko itu talatak di limbago Adam. Wajar Nabi mangecek, "Ana abul arwah, wa Adam abul basar." Aku ini bapak sakalian ruah, Adam bapak sakalian manusia. Kalau mangaji tubuah nan kasa, dari tanah pulang ka tanah, iyo Adam nan paliang tuo. Tapi mangaji pakaro roh, ambo ayahnyo, ambo ayahnyo, kecek Muhammad. Aka gomat ditimpo gomat, gomak ditimpo cawan pinggan, batampo Allah dengan Muhammad, sadangkan Adam masih di dalam sipaik Tuhan. Tidak halal nikah Nabi Adam jo Siti Hawa, kalau nak bamahar, basalawaik kapado Nabi Muhammad. Tangkah tu bana, baliau iyo anak bungsu, tapi kakak dari nan tuo. Taruih? Taruih? Lai ambo khusyuk mandanga? Alhamdulillah. Jadi, dari limbago Adam Muhammad pindah ka dakek sulbi Nabi Nuh. Tsunami yang terbesar di dunia. Lebih 7 bulan Nabi Nuh ndak baa-baa, karano dalam dirinyo ado nur yang bernamo Muhammad. Kemudian turun-turun ke bawah sampai ke sulbi Nabi Ibrahim. Dicampakkan Nabi Ibrahim dek Rajo Numrud ka dalam api, sahalai bulu Ibrahim indak tabaka. Kenapo? Karena dalam dirinyo ado nur yang bernamo Muhammad. Malahan, mulai masuk Nabi Ibrahim ka dalam api, Allah langsuang bapasan ka dakek api. Apo pasan Allah? "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Wahai api dingin, jadilah engkau penyelamat Ibrahim. Raso masuk kulkas dek Ibrahim masuk api tu, Pak. Ah, jadi apa-apa lah ko, Pak, doa nan ambo baco ko. Ko doa tahan api ko. Ko lah dapek doa nan ambo baco ko, tibo di rumah beko iduikan kompor gas, cuboan ka tangan tu. "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Cuboan, Pak. Kok tabaka? Iyo, ubek sorang. Nah, kemudian turun ka bawah, tibo ka dakek sulbi Ismail. Sahari samalam Ibrahim maasah pisau waktu wukuf di Padang Arafah. Yaumun Nahri, ari nan ka-10, disambelih Ismail di Mina, ciek lubang pori-pori indak putuih doh, Pak. Ako kaji, dipahek mato babiliang, digandam ndak basah, dipanggang ndak amuah, tahan basi namonyo. Baa mangko tahan? Karano Ismail mamakai Muhammad di dalam dirinyo. Jadi, kok lah tapakai dek awak, Pak, jan ragu lo mancaliak basi tu lai. Oh, alun lai, baa caro ko alun, apa jo iko dulu, Pak? Wajjahtu wajhiya, mandi di Lubuak Tarok, kanai batu ndak baa, kanai ladiang ndak talok. Ai, ko jo lah dulu. Sabalun dapek nan sabana, tantu diasua-asua dahulu. Yo. Akhirnyo turun, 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 sampai ke sulbi Abdullah. Sampai ke sulbi Abdullah, Abdullah terkenal pemuda yang tertampan di Jazirah Arabiah. Sahinggo seluruh perempuan Arab itu kanai ati ka Abdullah. Sanampak ka niang Abdullah, lupo kapado nan lain. Indak sajo anak gadih doh, Bu, urang tuo bagai kanai ati pulo ka Abdullah. Anak-anak pun sakali manaruah ati lo ka Abdullah. Kenapa? Karena nur yang banamo Muhammad terletak di sulbi Abdullah. Sahinggo, Bu, sewaktu Abdullah menikah dengan Siti Aminah, langsuang manangih anak-anak. Langsuang tapakiak, marawuang. Setelah menangis, ditanya oleh sang ayah, "Nak, baa mangko manangih, Nak?" "Abdullah lah dapek jodoh, Yah." "Iyo ko dapek jodoh, Nak, Abdullah, au buang nai jo angkau." "Iyo ko indak bana, Yah, tapi Abdullah lah dapek jodoh." Kironyo, Bu, yang menangis anak kecil itu, itu yang dikatakan Siti Khadijah. Akhirnyo talabuah dalam muluik Khadijah, "Dialah Abdullah, indak dapek dek den angkau, anak angkau den aka bisuak." Di kalau ndak dapek ayahnyo, kalau ndak dapek ayahnyo, anak aja diaka. Tapi makbul niat Siti Khadijah. sesuai dengan ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah berumur 40 tahun, Khadijah sudah janda, menikah dengan seorang pemuda yang tampan. Masih berumur 25 tahun, beliau adalah Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bara tuo Siti Khadijah? Ah? 15 tahun. Jadi, kok dapek ge urang rumah tuo, Pak? Ataruih iyolah, Pak. Lai maikuik sunnah, Pak, namonyo. Ndak jadi masalah. Taruih iyolah pakai. Ha, kan itu, ha? Lah, jadi Abdullah lah memindahkan ke rahim Siti Aminah. Iko proses kejadian Muhammad, Pak, sampai lahia. Kito kan memperingati Maulidi Rasul. Adi mulailah dari Aceh. Lah, dari Abdullah dipindahkan ke rahim Siti Aminah. Pindah ke rahim Siti Aminah memang sungguh luar biasa. Aminah ndak tahu inyo doh hamil. Raso hamil tu ndak ado. Kalau kito ibu-ibu kan banyak macamnyo, Bu. Ado anak maludah se karajo. Siang maludah, malam maludah, taludah angge talingo suami sadang lalok. Sudah ditudah ne talingo awak, Pak, jago awak. Baa mangko talingo ambo nan baludahan? Sabananyo ambo ndak ka maludah, ka WC nyo jo. Tapi baa mangko talingo ambo nan baludahan? Ambo caliak lubang WC itu sarupo jo talingo ajo nampaknyo. Alah berang awak beko, Pak, nyo pacik paruik, kandak nan di dalam tapaso jo saba awak. Ha, nan itu dek Aminah ndak ado. Ado nan ndak makan se karajo. Siang makan, malam makan, sadang manyasah, lamak sabun tu bagigi abih saparo, nan kain banyak jo nan kumuah lai, Pak. Ha. Ado lu di kampuang, Pak, tah ado di siko antah indak. Bahaya lu lai, Pak. Di rumah suaminyo berangnyo, pai suaminyo bangihnyo. Apo caro lai? Di rumah awak inyo berang, pai awak inyo bangih. Ha, kok basobok nan takah tu, Pak, murah caronyo. Baa tu, dijanjang jo kito lalok lai, Pak. Ka rumah bana indak, pai bana indak pulo, sedang-sedang saja. Yang seperti itu bagi Aminah tu ndak ado doh, Bu, Pak. Lah sampai hamil 2 bulan, datang kabar pahit dari kota Madinah, suami tercinta telah meninggal dunia. Caliak dalam kitab Al-Barzanji. Walamma tamma min hamlihi syahrani ala masyhuril aqwalil marwiyah. Tuwuffiya bil Madinatil Munawwarati Abu Abdullah. Wa kana qad ijtaza bi akhwalihi Bani Adiyyin min taifatin Najjariyah, wa makatha bihim syahran saqiman yu'anuna suqmahu wa syakwahu. Walamma tamma min hamlihi syahran. Takana sempurna Nabi Muhammad 2 bulan dalam kandungan, tuwuffiya bil Madinatil Munawwarati abuhu Abdullah, diwafatkan di Madinah Al-Munawwarah akan ayahnya Abdullah. 2 bulan dalam kandungan, ayahnya telah meninggal dunia. Singkat cerita, lah sampai hamil 9 bulan Siti Aminah, yang paruik Aminah ketek sajo, Bu. Ndak ado gadang. Di dalam Syarafal Anam diterangkan, hamalathu ummuhu Wakatu Aminah amil, ndak panah maraso sakik, ndak panah maraso barek. Sakik ndak taraso, barek pun indak. Baa mangko kito, ibu bapak, ibu-ibu gadang paruik, karena pangandungan Siti Aminah dengan orang kebanyakan berbeda. Kalau orang kebanyakan, yang dikanduangnyo limbago Adam. Samakin gadang limbago, samakin gadang paruik awak. Nan Aminah yang dikanduangnyo nur yang manompang di limbago Adam. Sedangkan nur itu tidak memperbesar tempat. Ketek tamuek, gadang pun tamuek. Iko bedanyo. Contoh, ambil karuang duo, Pak, Bu. Satu karuang isi jo rumpuik. Semakin banyak rumpuik diisi nan karuang, semakin membesar. Tolong ambiak karuang ciek lai, tolong disenter dengan cahayo senter. Lai batambah gadang karuang ko, Pak? Ambil lagi cahaya senter yang besar, cubo disenter, lai batambah gadang? Ambiak lampu sorot, tolong sorot dengan cahayanya ke karung, lai batambah gadang? Berapapun hebat besar cahaya, yang karuang ko ketek sajo. Hadis badalia, kato bamisa. Inilah permisalan antara pangandungan orang kebanyakan dengan Siti Aminah. Patang Ahad malam Isnain, Nabi lahir bukan tempat lalu biaso. Tapi lahirnyo di rusuak ibu sabalah kanan, cahayo tibo di bumi, nampak tubuh sedang sujud. Yang dibacanya, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya ummati, ya ummati, ya ummati." Alun pandai mamanggil ibu, terlebih dulu pandainya mamanggil Allah. Alun pandai maimbau ayah, pandainyo manyabuik Allah. Anak urang Bukiktinggi, andak pai ka Tanah Sirah. Kalau dikaji pakaro diri, indak baurek, indak badarah. Anak urang Bukiktinggi, andak pai ka muko-muko. Kalau diresek pakaro diri, kalimat Allah samato-mato. Memang duduak dalam kalimat Allah, iblis laknatullah manjauah. Ko mulainyo lahir. Jadi mulai lahir, tauhid alah kuaik. Ako nan ka dipasantuang di dalam diri awak. Baa supayo tauhid ko kokoh. Tagak ndak bapaliang, duduak ndak bakisa. Iyo batua-batua kito dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kalau tauhid indak kokoh, akidah terombang-ambing, sungguh bahaya, apalagi di era globalisasi dan era informasi sekarang ini. Ko ado lo mangaku manjadi nabi baru, Pak. Ahmad Musaddiq mangaku manjadi nabi, dapek wahyu di Bogor. Di Bogor dapek wahyu, mangaku manjadi nabi. Ko ado lo agama baru, Jasun, Jawa Sunda, diangkek manjadi nabi Tugimin. Tugimin nabi, baa lo lah bunyi basalawek ka Tugimin. Ya Habibi, ya Tugimin. Tempang jo bunyi, Pak. Ah, itu. Jadi, dek awak di siko ekstra ati-ati. Sebab dunia ko alah tuo. Kalau akidah lai duduak di Nabi, insya Allah, tagak indak ka bapaliang, duduak indak ka bakisa. Apolagi dunia ko lah tuo. Kemudian dek awak memperkuat tauhid, tolong jadikan sumbayang tu manjadi diri dek awak. Andaikan diri awak ko cacek, kito maraso sakik, baitu awak jo sumbayang. Itu, siapapun kito. Lah, sebab sumbayang tu hubuangannyo jo awak kuaik. Zuhur bara? Ampek. Asar? Ampek. Ampek tambah ampek, lapan, untuak mambukak pintu sarugo lapan tiket. Magrib, tigo. Isya, ampek. Tigo tambah ampek, tujuah. Untuak manutuik pintu narako tujuah tingkek. Subuah, duo, satu pengampunan dosa siang, dan satu lagi pengampunan dosa malam. Kan lah sasuai. Zuhur bara? Ampek, duo tangan, duo bahu. Asar, ampek, duo mato, duo talingo. Magrib, tigo, duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Kan iyo tigo tu. Isya, ampek, duo batih, duo paho. Subuah, duo, ciek angok ka ateh, ciek angok ka bawah. Ka ateh jo mangok, pandak buah ka bawah, baa kati? Iduik mati? Atau tibo angok di bawah, ndak amuah jo ka ateh-ka ateh lepak? Iduik mati? Kalau ndak mau solat zuhur, barati indak batangan, indak babahu. Tingga solat asar, indak bamato, indak batalingo. Kalau ndak mau solat magrib, indak balubang iduang, indak bamuncuang. Kalau ndak mau solat isya, indak babatih, indak bapaho. Kalau lah tingga sumbayang subuah, barati indak ado mahangok. Kalau ndak ado mahangok, barati lah mati. Hanya orang mati tidak solat. Lai iduik juo, ndak ado carito ndak solat. Oh, ndak pandai nyo sembahyang doh, Buya. Al-Fatihah jo baco, pi wajib baraja. Solat jan ditinggalkan. Al-Fatihah ndak lo dapek doh. Bismillahirrahmanirrahim jo baco banyak-banyak. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Pokok solat jan ditinggalkan. Oh, bismillah tu ndak lo dapek doh, Buya. Ah, mintak jo lah mati lai. Karano iduik di ateh dunia ko. Rancak mati. Masa seorang Islam bismillah ndak dapek, rancak mati daripado mamadek jo di ateh dunia ko. Sabab urang nan lahia baru banyak pulo. Kareh kaji ambo. Kareh alanyo, ari Rabu ambo baliak ka Indonesia lai. Ha. Lah, oi nyo sakik, Buya, ndak bisa sumbayang tagak. Al-Quran rujukan awak. Alladzina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ndak talok tagak duduak. Duduak pinggua lah sakik lo, Buya. Wa ala junubihim, berbaring. Babariang rusuah bana lo nan sakik. Tidua jo manilantang, garak-garak jo tangan. Tangannyo bana ni ndak manggarik lai, Buya. Mato jo dikijam-kijaman. Mato indak lo mangijam lai, Buya, kito sumbayangan. Barati paja ko lah mati ko. Jan disuruah jo sumbayang. Nan ka disuruah sumbayang kurang iduik. Ndak urang mati doh. Ah, itu. Jadi indak ado carito indak sumbayang. Elok sumbayang samaso kini. Sabalun guyah lutuik jo kaki, sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah guyah, pinggang lah tagang, di bawah rukuak raso ka takongkang, di bawah sujuik namuah tunggang langgang. Ndak salamaik kalau lah tuo. Ah, ciek lai kalau dikaji, kalakuan sumbayang tu ado ampek. Tagak, rukuak, sujud, duduak, tu kalakuan. Dari dima kalakuan sumbayang ko diambiakkan? Daripado ampek kajadian tubuah. Ma nan ampek kajadian tubuah? Api, angin, aia, tanah. Api sakalian darah, angin sakalian urek, aia sakalian tulang, tanah dagiang dan kulik. Tagak, kalakuan api. Rukuak, kalakuan angin. Sujud, kalakuan aia. Duduak, kalakuan tanah. Jadi, api kalakuannyo tagak. Angin kalakuannyo rukuak. Aia kalakuannyo sujud. Tanah kalakuannyo duduak. Tu mangko dakek sumbayang ko jo awak. Ampek kalakuan mampunyai ampek hakikat. Ma nan ampek hakikat, wujud, ilmu, nur, suhud. Tagak kalakuan api, hakikatnya wujud. Rukuk kalakuan angin, hakikatnya ilmu. Sujud kalakuan air, hakikatnya nur. Sadangkan duduak kalakuan tanah, hakikatnya suhud. Jadi, hakikat dalam sumbayang, wujud, ilmu, nur, suhud. Kalakuannyo tagak, rukuk, sujud, duduak. Dasarnyo api, angin, aia, tanah. Jadi, memang banyak sagalo nan ampek, Pak. Kalau dek Allah ampek pulo, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Kalau dek Nabi ampek pulo, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Sahabat nan barampek dek kito laki-laki, ampek pulo, Kudus, Kidam, Kampas, Marajah. Kalau di ibu-ibu, ampek pulo, Khadijah, Raisah, Maimunah, Salamah. Kalau di Bangko, Koto Bangko, mandangai badan, ampek lo ramuan, Pak. Cikumpai, Cikarau, Citawa, Ciringin. Kan iyo tu dak? Ah, itu. Jan sampai indak tahu di nan ampek. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi sumbayang. Lah. Jadi pakaro sumbayang ko, Pak, ambo pernah didebat dan ditanyo. Datang seorang pemuda, Buya. Iyo. Urang sumbayang ko alun tantu masuak sarugo lai, Buya. Jadi nan kecek ambo, Pak, sadang lai sumbayang alun tantu masuak sarugo, apo lai indak. Ha. Sudah tu manunjuak urang tuo, Pak. Ambo sangko ko lai ambo nan nyo manangan. Kironyo indak. A nan kecek urang tuo, Buya. Nan kito ko sia nan mambuek? Iyo Allah Ta'ala. Lai ka mungkin Allah, inyo nan mambuek tu, inyo pulo nan ka mambaka? Ha, kan iko. Jadi, ndak nan awak sumbayang, Buya, ndak ka mungkin dek awak masuak narako doh. Sabab nan mambuek awak ko Tuhan tu. Samo kini takah Buya. Buya buek rumah, lai amuah Buya mambaka? Indak, kecek ambo. Akan iyo tu aja. Ah, ko didebat ambo dek apak ko. Sudah tu ambo tanyo apak ko ciek. Nama muko-muko saketek lai dah. Ha. Ambo tanyo apak ko, Pak. Karajo apak apo? Karajo ambo basawah. Nan apak tanam di sawah ko apo? Padi. Padi kalau lah masak bapak pangan. Ambo sabik, sudah disabik, iyo diiriak, sudah diiriak, diangin, manga bapak maangin, mampabedakan nan ampo jo nan boneh. Nan boneh baa, Pak? Bamasuakkan ka dalam karuang, babawo pulang. Kalau nan ampo, oh iyo, bapadia nyo di situ nyo, Buya. Kalau bapadia di sinan, baa caro awak ka mananam padi baliak, Pak? Oh, kalau lah banyak, diambiak korek api, dibaka. Oh, bapak baka nan ampo ko? Iyo, batanyo ambo ka apak ciek dulu. Atun, nan ampo nan bapak baka ko, lai ndak apak jo nan mananam dahulu ko? Oh iyo, Buya. Ah, jadi bapak nan ampo tu mako dibaka dek Tuhan tu. Iyo, Tuhan juo nan mambuek apak, tapi ampo tu mako dibaka. Ah, jadi ulu ambek wan ka diputuih ni rancana. Ah, itu. Jadi kalau jo Allah Ta'ala, ndak paralu diaka-akai takah tu doh. Sabab nan Tuhan tu nan mamak umah awak bagai doh. Kana lo dicari jalan. Indak mungkin sudah, tapi yang jaleh, aqimus shalah wa atuz zakah. Ah, itu, dirikan solat, tunaikan zakat. Itu perintah wajib di dalam Al-Quranul Karim. Jadi, dek awak nan basamo, di sampiang kito namonyo mamperingati Maulid Nabi, Nabi lah lahia. Lahir Nabi, nan kito buek cari persamaan, lupakan perbedaan, jalin kebersatuan. Apolagi ibu bapak kini, walaupun sebagai lahir di sini atau lah lamo di siko dari nan kampuang, tapi tetap kito ko ibu bapak urang dari kampuang awak. Kan iyo dak? Yakin awak merantau, tolong jalin kebersamaan. Cari persamaan, lupakan perbedaan. Jalin selalu silaturahmi. Sabab Nabi mangecek, "Kun kal yadain, wa la takun kal ainain. Jadilah kamu seperti dua tangan, janganlah kamu jadi seperti dua mata. Baa mato, karajo samo mancaliak, iyo, kok maakuak, samo maakuak, kok jago, samo jago, kok maliek, tampeknyo berdekatan, jabatan sama, waktu kerja sama, tapi sakik mato kiri, panah mato kanan maliek. Tah ko mato ibu-ibu bisa kalua, mancaliak kawannyo sakik sabalah. Lai ado? Tidak pernah tegur sapa. Jangan ditiru seperti itu, kata Rasulullah. Tapi Rasul menyuruh kun kal yadain. Jadilah kamu seperti dua tangan. Bersalaman dengan pejabat tinggi negara, tangan kanan. Bersalaman dengan ulama, tangan kanan. Manarimo gaji, tangan kanan. Lah basuo nan ka lapuak nan ka busuak. Ha? Panahnyo bacakak, pernah batangka, tapi tangan ini memang setia. Sore tadi ditarimo gaji dek tangan kanan. Pai ka pasa dibali jam tangan bahagian ka tangan kiri. Akuah. Iko nak mamanggak angge mancontohan. Ha. Mancontohan. Akuah. Lah, manarimo gaji kanan, mambali jam tangan kanan, magian pitih tangan kanan, bilo ka mamakai? Bali cincin oleh tangan kanan, pakai dek, kok duo dapeklah kanan, kok indak pakailah kiri. Baitu kebersatuan tangan. Iyo ndak? Gata-gata sabalah kanan kiri tanpa diimbau, lansuangnyo garuik. Gata-gata sabalah kiri kanan tanpa diundang, lansuang garuik. Gata-gata kaduonyo samo, bisa samo manggaruik. Ha. Saguruah-guruah ari nan kapa di lauik juo, sarusuah-rusuah ati nan gata digaruik juo. Tu karajo tangan. Kalau iko, apo namonyo ko? Apo? Oleh yang punyo namo tai. Samo je di kampuang tu yo tu. Samo je ya. Alhamdulillah. Ambo caliak bantuak e, warna e bantuak urang kampuang bantuak e ko. Ado urang Pariaman ge ko? Oh, lai. Lah, urang Sumatera Barat ado ko? Oh, ado, alhamdulillah. Ko ampu. Ampu ko ibaratkan pamimpin. Sabab iko nan paliang gadang. Tahu di angin nan baseru, tahu di ombak nan basabuang, tu di dahan nan ka maimpok atau purantiang ka macucuak. Tahu di kato nan basilang, tu di bayang kato sampai sarato eriang dengan gediang. Balun bakilek alah bakalam, bulan lah sangko 30, alun diliek alah tamakan, raso lah tibo di dalam tubuah. Ako nyo buah. Nan iko tunjuak, karajo manunjuakan. Tu mangko banamo tunjuak. Manyo rumah si anu tuah. Tuah. Nah, ado manunjuak tagak ko, Rubin. Ado manunjuak ako. Kalau cacaro tunjuak, ko nan manunjuakan, ko nan angku-angku niniak mamak. Nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang. Sandi andiko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai di dalam nagari, nan baumpamo kayu gadang di tangah koto. Baurek di bagon mantan, badahan cupak jo gantang, barantiang bari balabeh, babungo rimbun juadai, babuah kato nan bana, ko nyo buah. Nan iko? Jari malang. Ah, ko nan paliang tinggi. Ko ulama. Dia tidak ke mana-mana, tapi ada di mana-mana. Tanpa ulama tidak tahu kito dek Tuhan. Tanpa ulama ndak tahu kito dek Nabi. Ulama nan maaja kito mangaji. Ulama nan maaja kito ilmu. Ai ko nan alim ulama. Tahu halal dengan haram sarato sah dengan batal. Suluah bedang adat limbago, suluah nan bapatang mati, palito nan bapatang padam. Duduaknyo bacamin kitab, nan tagak rintang jo pituah. Ko nyo ko. Nan iko? Jari manis. Ko urang kayo. Ba mako iko urang kayo, sabo sarapek cincin untuak iko dulu, Pak. Ndak ka mungkin ampu dulu nan ka diagiah cincin. Indak mungkin talunjuak, pasti jari manih. Kok kayu awak, alhamdulillah. Tapi tolong sambah manyambah dalam adaik tali batali undang-undang. Tasabuik bamuluik manih, tapakai baso jo basi, sarato eriang dengan gediang banamo adat sopan santun. Tapi ado lo kayo ko indak buliah ditiru, Pak. Pitih banyak saku bajaik, nan dak capek kareta bairik. Ari ujan payuang bakapik, bini ampek lalok di musajik. Kok ka di musajik tu lalok, kana ampek dah urang rumah. Ancaklah sorang tapi diunyian. Ai ko. Anak niko? Jari nan limo ko ma nan paliang ketek? Kalingkiang ko nan ibu-ibu. Batua no, Bu, dek ketek tu. Lah. Ko ibu-ibu, nan ketek ko. Walaupun kecil bukan main. Balasik kalingkiang jo ampu, ma nan manang? Ha? Mangko galak ibu-ibu dek manang tu. Tadi ketek tamanuang nyo, Pak. Kini lah manang, langsuang galak. Balasik kalingkiang jo ampu, manang kalingkiang. Berapapun hebat kepemimpinan manusia, siapapun dia, jangan coba-coba main dengan kalingkiang. Ha. Kan iyo dah. Jatuah. Julius Kaisar tunduk kepada Cleopatra. Siapa Cleopatra? Perempuan. Napoleon singa daratan Eropa, the Lion of Europe, luas kekuasaannya, hebat tenteranya, bertekuk lutut di bawah kaki Margaret Elizabeth. Kalingkiang. Sia nan mandorong-dorong Nabi Adam mamakan buah khuldi? Ha. Digoda Nabi Adam dek setan Ubilih, lai tagoda? Dicubo dek Siti Hawa, baa? Tagoda apo indak? Ah, jadi ma nan santiang Siti Hawa daripado Ubilih? Kalau goda manggoda di ateh Ubilih main, Pak. Ko maaf, Bu, Siti Hawa. Ko maaf. Ambo mangecek tadi Siti Hawa. Ah, itu. Kalau lah bakumpua nan limo ko, pantang kusuik indak salasai, pantang karuah indak kajadian. Kusuik nasi di dalam piriang, cubo bakumpua nan limo ko. Barasiah apo indak? Cubo pamimpin ciek jo lai namuah. Tu niniak mamak jo mancangkuak-cangkuak jo lai namuah. Ha? Atau ulama jo mangakeh jo ciek takah ko lai namuah. Kalau lah bakumpua nan limo ko, insya Allah, la falaha illa bil quwwah, wa la quwwata illa bittihadah. Tidak bisa dicapai satu kemenangan tanpa dengan kekuatan. Kekuatan tidak akan bisa terwujud tanpa dengan kebersatuan. Ittahidu, bersatulah kamu. Jadi cari persamaan, lupakan perbedaan. Ah, itu. Oh, kironyo ado berbeda di antara awak, silakan. Tapi jangan akhiri dengan permusuhan. Kalau berbeda di antara kita boleh, tapi tolong akhiri dengan senyuman. Jangan permusuhan. Jo galak ujuangnyo, Pak, ndak jo cakak. Caliaklah, Imam Maliki, gurunya Imam Syafi'i, pernah selisih pendapat perkara rezeki. Kata Imam Maliki, "Hai Syafi'i, rezeki itu kalau sudah ditentukan Allah untuk kita, tidak perlu bekerja lagi. Ndak paralu karajo lah." "Oh, ndak bisa, Buya," kecek Imam Syafi'i. "Walaupun untuak awak razaki, iyo bakarajo juo awak." "Oh, ndak bisa, Syafi'i. Kalau lah untuak awak, kana guno bausaho." "Oh, ndak amuah doh, Buya." Batangka partamo antara rezeki selisih pendapat. Akhirnya Imam Syafi'i turun, pergi pulang. Sebelum sampai ke rumah, nampak orang pergi ke sawah. Ditolong oleh Imam Syafi'i urang tu ka sawah sahari itu. Sore selesai, Imam Syafi'i mau pulang, datang urang punyo sawah, "Mam, ko gaji Imam nan sahari ko." Ditarimo di Imam Syafi'i, mangecek Imam Syafi'i surang. "Sabananyo dek Allah, nan iko ko lah untuak ambo ko. Tapi kok ndak bakarajo ambo tadi, nan pitih ko ndak ka tibo ka ambo doh. Berarti ambo batua, Imam Maliki salah. Ambo ndak ka pai pulang dahulu doh, sabalum dijelaskan ka Imam Maliki. Babaliak-baliak Imam Syafi'i. Sabalum sampai ka rumah Imam Maliki, dibali oleh Imam Syafi'i dulu anggur sakilo. Kana gunonyo? Untuak guru Imam Maliki. Inyo batangka, Pak, tapi nan anggur batap dibali. Babalian anggur sakilo. Tibo rumah Imam Maliki, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sia tu?" "Ambo Buya Syafi'i." "Apo juo dek angku lai tibo jo kamari baliak?" "Manjalehan kaji pagi tadi, Buya." "Baa jalehnyo?" "Kironyo ambo batua, Buya salah." "Eh, baa salah ambo?" "Ah, tarimolah anggur ko dulu, Buya. Ko anggur ko sakilo ko untuak Buya di ambo ko." "Alhamdulillah." Duduaklah Syafi'i. "Jadi, baa batua angkau, baa pulo salah ambo?" "Ko Buya pitih." "Tahu ambo itu pitih. Iko pitih ko dek Allah lah ka untuak ambo ko, Buya. Tapi ko indak bakarajo ambo tadi manolong orang di sawah, nan pitih ko ndak ka tibo ka ambo doh. Kan iyo bakarajo juo dulu mangko ka dapek." Galak Imam Maliki. "Iyo batua angkau Syafi'i. Dek bakarajo dulu mangko dapek pitih. Tapi nan ambo duduak jo sajak tadinyo, tibo jo anggur sakilo kamari. Angkau nan mambao." Galak pulo Imam Syafi'i. Jadi Maliki galak, Imam Syafi'i. Ah, boleh berbeda pendapat, tapi tolong akhiri dengan senyuman. Jadi, dek awak nan basamo, ma nan ka diambiak? Batua kaduo-duonyo, Pak, tapi caliak situasi dan kondisi. Hal ini disarah dalam kitab Al-Hikam Syarah Mutu Manikam Al-Hikam. Syekh Abil Fadal Muhammad bin Abdul Khaliq As-Sakandari, beliau pernah berkata, apa kata beliau? Makam itu terbagi dua. Yang pertama makam tajrid, yang kedua makam asbab. Mana makam tajrid? Samato-mato datang daripado Allah, ibaraikkan ula cinto manih. Kok lah tibo makam kito di siko, Pak, iyo ndak paralu kito bakarajo doh. Duduak jo lah, razaki datang. Tapi ado pulo makam nan kaduo, yaitunyo makam asbab. Mana makam asbab? Basabab mako manjadi, babiji makonyo tumbuah, kullu syai'in bisababin. Kok takah ko awak baru, mako batua pandapek Imam Syafi'i. Iyo bakarajo awak dahulu, mangko ka dapek razaki. Jadi, kalau makam-makam awak bakarajo, Pak, jan dinaiak-naiak jo pangkek takah Imam Maliki, kuruih galang-galang dalam paruik. Tapi cayolah, apo nan ka dimakan. Jadi, kembali kapado makam awak masiang-masiang. Ah, jadi, dek awak nan basamo, ko nan pacik arek ganggam taguah, tagak nak bapaliang, duduak nak bakisa, baa supayo persatuan tetap terjaga, duduak saamparan, tagak sapamatang, di dalam naungan kalimah la ilaha illallah. Jadi, dek awak nan basamo, sapanjang kaji nan dibaco, tanak nasi uwok lado tunggu sabata supayo nyo masak. Dangalah kaji rangkuah ka dado, tibo dado pareso sia nan diri awak. Kok satitiak lauik alah, kok sakapa gunuang alah. Mudah-mudahan di dalam pangajian ini, masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik, boneh naiakkan ka rangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah dek ambo nan batanam. Kok elok, Pak, pakailah. Kok buruak, beko campakan. Oh, ndak bisa tacampak doh, Buya. Tibo di rumah kalian lubang, masuakan nan buruak tu ka dalam lubang. Indak juo amuah ilang doh, Buya. Pagadang lubangnyo, jo awak-awak ge masuakan ka dalam lubang tu. Insya Allah, atu ilang sadonyo tu, Bapak. Iyo toh? Ai, ikolah kaji ambo dahulu. Mudah-mudahan di dalam pangajian ko ado iktibar bagi kito basamo, alah 1 jam satangah lebih kurang ambo mangaji. Iyo toh? Alhamdulillah, ibu bapak, ko datang nanti ke kampung halaman, sampai ke Indonesia, datanglah ka tampek ambo. Ambo di Pondok Pesantren Nurul Yakin Sadaniyah. Kalau ambo ndak salah, ado juo ibu-ibu, bapak-bapak nan lah tibo di pondok. Jadi kok datang kampuang, datanglah. Kito jalin hubungan silaturahmi sacaro kito badunsanak, karano kito iduik dunia ko ka baakhirat. Di sikolah kito manjalin salalu silaturahmi, karano iko yang dicito-citokan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih semua perhatian. Mohon maaf atas semua kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ribuan terima kasih dan kita ucapkan kepada Buya Haji Muhammad Jali Sandana, Tuanku Sindaro Mangkuto, Sarjana Hukum.